Hello, Khrih ah duhdawtmi u le nau. Tuini kum 2025 July ni 1 siar ding Bible bung cang, Semtirnak bung 19 cang 15 in cang 20, Sam 26 cang 2 in cang 3, cang 9 in 12, Gospel Matthai bung 8 cang 23 in cang 27 an si ih kan ron siar dingmi ah Semtirnak bung 19 cang 15nak zoh in tuihsun ni khalah Pathian Thuthang ṭha phuannak kan ron nei ding. Zingpit khuafing a cah in vancungmi cun Lot hnenah, "Zamrang aw, na nupi le na fanu pahnih hruai awla suak zaang aw, hi khua hi siatsuah a si ih a hlohral tikah nan tel ve pang pei," tiah an ti. Tuini ih kan thupi ding cu sungkim sungkim in runnak ah ti a si ding ih, runnak timi hi taksa le thlarau a sim duh ringring ti hi theiawkter hmaisak ka duh. Ṭhimnak ah thuthlung hlun sungih runnak kan von zoh ding. Noah te sung taksa in an luat, cumi cu thlarau khalah rundam an si, an luat ti kha Peter cakuat pakhatnak bung 3 cang 20 ah kan hmu thei si. Tui kan siarmi Lot te innsungsang hi an kim thluh maw? Vancungmi in Lot hnenah Semtirnak bung 19:12nak ah, "Sungte dang na nei lai maw? Ko thluh awla suak uh," ti a si. Nain a fanu ih pasal ding pawl an va sim tikah annih in capo ah an rak ruat. Ih runnak thurelmi hi capo a um lo nain hi pawl hin an nun seher um cingin runnak an hloh phah a si cu. Thih hnuah len simawk a theih nawn si lo. Milianpa a unau a seherh zet ko nain va simsaktu ding remcang an um nawn lo. An hrangah no a si mai. Ti ngaihnak um nawn lo. Mah lawngte sim cingih kan zum lo cu ziang aw ti ṭha. Zumtu kan innsang tinah hin seherh ding kan nei lai maw ti khal hi ron suak ka duh. Ziangahtile mi tampi kan nunnak ah hin kan sungkim, kan zumnak ah ih taksa ah seh, thlarau ah seh, rundamnak ah hin kan kim thluh ke maw ti hi ruahkhawm ding a um. Curuangah thih hlanah hin sim aw thiam lo dih sehla, cunah cun a lung aw thiam tui hrangah cun sungkrun sungkrun ih runsuak kan tam deuh ding a si. Nang mifimte na si kha, thulung lo tlan na um pang ke. Thli le tidai hmanin a thu an ngai ti si kha. Curuangah nu le pa pawl, nan fate le pawl hi Satan in hell ah i rak kuat uh lo ti bang sehla, pakhat tal nan kuat siang ke maw? Ruah ding a um. Fale te pawl teh, nan nu le nan pa hi pakhat khat sangsang hell ah in rak kuat uh lo ti hai sehla, nan nu maw, nan pa sawn ha nan pek ding, ruah ding tampi um. Kei cu ka nu le ka pa zo deuh khal Satan a si lo len hell ah ka pe siang lo lawlaw. Ka fate pakhat khat khal hi ka pe siang lo lawlaw. Cun ka unau pawl khal runsuak thluh cu ka tum a si. Curuangah hin tuihsun ih kan ron sim duhmi cu, Bawipa ih thuṭhennak ni hi netabik ah vancung ram sungkim sungkim in kan lut thei ke maw, kan co ngah thei ke maw ti hi, kan fale te siseh, kan nu le kan pa siseh, kan u le kan nau siseh, kan rualpi ṭha siseh, seherhmi nei cingin kan um pang ke. Sungkim sungkim in runnak kan ngah lo pang ke ti hi phan a um. Curuangah tuihsun ni ah sungkim sungkim ih runnak in thlen hram seh timi hi saduhthahnak thawn tuihsun ni ah hin i Thuthang ṭha hi kan ron phuan sunmi si. Curuangah tuihsun ah hin hi capo ih kan rak ruah men a si len, himi runnak ihsin runnak kan co lo thei. Hi capo ih ruat lo ih thungai ih kan ruah a si ahcun rundamnak in pe theitu a si ti khal hi kan thei ding. Curuangah neh hnu, hell kan thlen hnu ah sirawknak a um nawn lo ih, cumi hlan ih sungkim sungkim ih runnak kan ngah theinak dingah Pathian in thu thluasuahnak a thar in peksak hram seh. Amen.